Datame yaa tõnd yaa tõnd be kan yaa rapa la m gʋlmã la ra ninga pagba me tõe n dɩka rẽnda tɩ tõe n sõng sõng y pagã t'a paam tõogre, t'a paam succès a sẽn maan bũmb ninga pʋgẽ. Pag t'a paam tõogre. T'a paam tõogre bãngr pʋgẽ, a sãn maanda commerce, bũmb ninga fãa sẽn maanda sõng yã bala pagã sã n mi tɩ yãmb bɩ a poorẽ a paasda rao t'a kẽng. A sã n kẽnd na yõsem m menga a ba. Bala sãn dẽ da rɩɩm m sɩda yaa d'accord ne sẽn maanda so. Pagã yembr da maanda bũmbu a ned woto dao a fo yẽ waare sãn ka fo sɩda sẽn yaa nin-yoogo na bas tɩ pag wa maanda yã wotone t'a yeela bas maand m sɩda kɛpe, bala m pa maan bũmbu tɩ tõnd pa reng m pa maan bũmbu tõnd ka reng zĩni yẽ ne bas yã kɛpe la rao kõng me a sɩd sõnga pagã, a sɩd sõnga pagã yãmb kẽ tɩ pag sõngr yaa goamẽ yaa la sõngra taab me n be sõng kõnga yaa a kɩtame tɩ yẽ sɩdã yẽ sẽn tarã wã yaa seka yẽnda tɩ rao to yam leoka le tara puisque a miimba tɩ rao to sãn na n bao yẽnda me a ka tõe n kõ yẽnda n yɩɩd yẽ sɩdã n kõtẽ rẽ zoe n sõngra la kɩrem kõnga bɩ sokem kõnga. Kelgdame. Dũnna mam me yõka m meng yaa a dũni wã yẽnga yaa wa na n zemsem. Mam me yõka m menga. La rẽ be nimaaneg la. La pag sẽn rao sẽn tõe n sõnga a pagã yaa yik n pẽga wa wakat kẽer yaa yik n nɛka wa. Rao sẽn tõe n sõnga paga. La pẽga. Yaa pẽga. Yaa nɛka. La mi n nɛka. Wala mi n yik wakat kẽer yaa n wɩng koom t'a yik n tɩ so yẽ fãa tõe. Rao wɩng koom tɩ pagã yik n so. Yẽnda la rao pa kẽer sẽn. Da tɩ pagã wakat kẽer yaa tõe me n tʋm n ya rẽ fo tõe n soka lame bõ yao fo yaame fo na n tɩ maana bũmb t'a yẽnda sẽn wẽ bur-maasã sẽn na n maana wala bõe rãmbã yaame bɩ m yik n tɩ wɩng koom kõ tɩ so tɩ m faa sãn paam dẽnda m sũurã yaa. La papa a pagã sãn wẽ bur-maasã kaoos raagẽ. A yaam. A yaame tɩ ra wã tɩ b yeng koom a yeta wa soobo. Yẽ pagã sãn da tara baa yam yaalse n be da tara yam yaalse yaa makr buud la sãn pagã sãn tara yam yaalse n da rat n zãmba sɩda mi diibe n ko tʋʋlga yẽ sẽn so wa yaa sɩda yĩnga a kõn zoe wẽnde. A na zoe wẽnde. Ge tɩ ned maan bũmb bilf bala tɩ lebg bõn-sõngo. Bala yaa sãn ka pa pa yetɩ la ra loodame wã ad sãn ka yãmb tõnd na n sak yãmb sẽn yeel bũmb ninga tɩ zagsã gãand. Wala. Tɩ dat n võsa yãmba tɩ y sã n yeel tõnd a woto bɩ wilg tɩ tõnd sẽn maanda yaa b nonglem la b sõngr yĩnga t'a tɩ sã n maan woto yaa papa kulg n sorẽ wã we raas rao ye fo n basa ad ma sã n yẽ wẽngr kɔ tɩ mam sʋʋre ra me sã n wʋm yã wã sa papa. Yel waame. Pagba ka gãt yaa tõnd nongb la b sẽn dat b sõngrã n kɩte tɩ tõnd sak n wesd raadã la d piid zakã la d wɩngd koomã n kõt b ye b tigr n gomda ne taaba. Tɩ bãmb n kɩte bãmb n kɩta wɩng koom zãame n kõ maam ay pa woto koe. Maaga ne meng t'a papa bilg yaa. Tɩ pagba fãa pa yembre. Aya ka sɩde. Voilà. La papa. Tõnd fãa bõnd yikãadba n pa mi a yopoe tɩ sãn na zĩnd kam la tʋg n voyage lame yaa la n pa tẽed mam mengã pa rat voyage yaa bala yɛla sẽn maana tɩ retame yaa sẽn maan bũmb wʋsgo yaa Inde tẽng la m da tʋg n kẽng la bon tẽedm na n basam yaa n gilga rũni wã n ya la tõnd sẽn be ka wã d togs da beoog ne ra yit ne ra tãd sʋka yik wɩngẽ koom tɩ pagã so y wʋmdame t'a yopoe bɩ d seg taaba tɩ togs taab sɩda. D'accord. Ah ouais, chepore. Bon, wa papa gomda be. Non, parce que yãmb bũmb ning sẽn na n maana la yãmb na n bãng tɩ m togsd yãmb n pa yagd. Yaa sɩda. Ah ouais. D'accord. Kelem tɩ wɩng. Yãmb ka mi wã yaa wɩng la wa togs. D'accord. D'accord. Ne cameraman damba fãa. Koɛ ka be. Ne yaa yãmb n yeel la bãmb sɩd tõe n deng n togsa tõnd. Voilà. Sẽn deng tõnd na n sɩng émission écran wala mo. Sɩda. Mak n ge ad yãmb tõnd t'a pagba zaalem bala tɩ tõnd mim tɩ pag. Bɩ sẽn kelgdbame yaa wɩng yaa n kõ yaa maan dagsmã yopoe yaa n ges bõe la b na n telefon n tõnd n togse. Justement. Bũmb kõn tɛka. Wala b gol. Wala b gols wa. Émission ninga a papa sẽn na n wa tɩ poorẽ n wa gom ne tõnd yaoolem wa ra wa n deng a ra wa yaa Deem n tar maam. Wʋsg n sogs tõnd sogs wʋsgo. Deem n tar maam. Yeah. Ne na maan pagba woto tɩ tõnd le paam laafɩ. Ayo. Bala mam yet woto mam yãnda pag yembre. A sɩd bila sãn da yi weoog n wat n fãa, a baooda raad n zãag wã. Sã n wat n fãa, a baooda raad n zãag wã. Daara yembrã a sɩd bila sẽn pa wa ne raada bara n kãng b gãanda kom. Fo sẽn kẽng weoogã, fo pa wa ne raada. Attends, attends. Yãmb yeta pagã yembr la. Kelg ne yaa tɩ n togs bũmb yãmb ka mi wã yaa pagã sɩd da teega la zãnga a ra mim ba t'a sẽn watã a na n paama raada rẽ ka segl a menga gũuda wa la sãn da bãng lame tɩ raad na wa been t'a tõe n ka le wa ne raada yaa a ra na yãk raooga yembr yembr yaa n segmd zĩig ninga. La ka yersd wɛ, a yersa rao. La a mi t'a ka na n paam dɩɩb n kõ wã, min t'a ka na n paam dɩɩb n kõ wa, a mim tɩ b na n gãanda kom wa ne pagã tara bʋʋm. N goala ka wot la sẽn yeela la sẽn maan bũmb ninga yãmb na yẽ n wẽtg n tɩ kõ bʋʋm. Ad yaa ad zote no tot mo sa ti jem gongo ad ba ma ka min ni bote ye papa yam sa winga wa ka ton wing rare. Bon, ayo. Problème. D maan dasmã yopoe yaa la tɩ wa ned tɩ d wa tog ned fãa paga sẽn yãta sɩda wenga yõ koom. Soaba yaa b zĩim n kelga tõnd wɛ, bala tɩ na n wɩng n kob yaa b na n maana neer na yɩ tɩ tõnd wa togs wa, la d sã n ka yõs n gom ka wa tɩ tõnd sã n wɩng yõ fo paama ko-yũud bala. Mam goma wengra yaa kooma sooba yaa la tɩ yaa kafe yũub me Voilà. dite wa. Wala maan tẽeg kõ pag t'a Wala- A wat na yɩga wala rɩt yãmb tõnd dãmbã sẽn zĩ wa Rɩt yãmb pag pa wesgd daoola. Yo. Fo sã n pa wɛsga wa bũmb na rɩk Yo. La pagba pẽgd lame. Voilà. Y modgdame. Y modgdame. La raare mam yiim n kẽng n na n tɩg n da raado, mam yɩ na n tɩ ra raada yaa la raada soab yaa pag n kosda la raada soab la yaa. B na wẽ yã wã rũndã. Aya ala tõnd dag n paame tɩ tõnd pag tõnd sɩdbã fãa wa n école wa tɩ b wõrb n kõ tõndo wa b wõor yãmba yõona. Papa yam di wa ka yam songo. Non, yaa yãmb daa raada bɩ ka ra. Mam daamda bala a sẽn gesã école la wõora tõndo n kõ pagba tɩ bãmb ra tɩ bãmb me sɩdbã wa b wõorba n kõ bãmb tɩ bãmb tar n maanda b sẽn date. École ya formation. No la ya mit normal ba formation ba ya. tɩg n pẽga yãmb yaa yetɩ sã n sɩda yãmb maana neere yãmb n tõe n sõnge pagã wat n daa daara ka rɩ n be b zugẽ wã dɛ wẽnna kɩt n tɩ a soka pa maam wa tɩ école yãmb wã. yi kaarẽ wã la tõnd yi beene yaa tõnd yaa karen-biis me be. Da dem yãmb goma yaa yãmb da rat n tɩ pagã zoe yãmb nimbãanegã n baras raad tɩ yãmb yãmb goama yɩ yãmb ka le boto. wẽ lep n na n soala. Wala papa la yɛla tõnd gomda yɩ kaane ned fãa na n maan to-to t'a zak gãan bãane. Bɩ a maane. Bɩ a maane, parce que de toutes les façons yãmb yiibã sẽn tõog tɩ na n vɩɩm ne taabã sa tɩ kambã be be wã nan ka yɩnga menga papa yetɩ ned fãa modga noor gom tar yõora ye ka yɩnga menga la yella ye tõnd sẽn dog kam ninsã geta tõnd sẽn vɩ to-to wã n bɩ ne di n yik ne di n na n yi kẽnd ne rẽnda. Ah oui. Alors donc kɩtame tɩ d gomdame ka yaa tɩlɛ tɩ ned fãa maana na maana t'a zak gãan bãane la papa yeela tɩ tõnd fãa yaa nanam sẽn be d zakẽ wã parce que kasem bɩ naab tʋg n yɩ wa tãn pʋʋre sagda fãa tʋg n kiis zugu tɩ sake Ya woto. na yel tɩ yɩ noogo bõe mam gara yõ. Ay gomna ya. Ya bõn-kãsem. Gom pa tɩ fɛla tɩ m bũmb pili pa tʋga yik papa gom papa kãngã zugu. maam n sɛlb rɩɩbo la n pɩɩ zak tɩ karabata ruu tẽnga la yaa goamã yĩnga sẽn pa rẽ aya sã n sɩda yaa yaa tʋʋmde la ay mikb tɩ d yaa noogrã wa. Modg tɩ gom ne yɩ zeesgo tɩ gom tall pãnga tɩ Beo gom yĩnga. tall barka Beo yĩnga. beo yĩnga. Yaa woto. Surtout Koy la zubala. tame tɩ nonglem gomde sõng yãmba wala yãmb sãn tar nonglem goama ba gom yoor sʋka yãmb tõe n paama bõn-sõng beene d yetɩ pagã gomda yãmb gom yoore. Tɩ tõog yẽ a sẽn gom yooda pʋgẽ tɩ fo yã d yeta a yeela yãmb yaa tɩ nebã taabã yẽsẽ wa tõnd sẽn zĩka wã n bõe bɩ n bõe. N bas n purus la a sẽo est ce que bõn-sõng na yɩ sẽosg la pursg pʋgẽ? Tɩ yãmb gom wala. Yãmb yaa rao wã yaa mam yẽ pʋʋsda Wẽnnaam barka fo sẽn wa m nengã tɩ tõnd tõe n paam kambã tãabã rapa yɩ bi-pugla yembre mam pʋʋsd la bark wʋsgo sɩda mam yẽ fo la midame ka tõe n dogem toorã sãn ka fo n da be ka la rẽ wã pʋʋsd la barka. La yẽ Rẽ wã yãmb n tõog n yõk y sũurã, vraiment yõk y sũurã n yɩ nonglem gomd be. A sẽn yikra wakato. Bɩ fo yõk a sũurã. Pursga wakato. Bɩ fo yõk sũurã. Bo yõk sũurã. Gom nonglem gomde. N yɩɩs nonglem gomde. En tout cas am yaa ned sẽn yãbda t'a bii t'a salemda woto yetɩ ma ya wĩng fo yãbda fo ka mi tɩ woto yaa woto la a ma wã sẽn da yãbdã yaa bʋʋm zug la sẽn yãbdã. La biiga bala sẽn yaa yʋʋm piila yiib bɩ piila tãabã yẽ n tar saam dãmbã wã woto yaa bũmb fõ yãmb fo ka mi tɩ woto yaa woto la ka ne yẽesa nintãmb. Wala biiga biiga mi tɩ ba yãmb pagba sẽn mi n maane tɩ yãmb gom tɩ nina meng wa fĩisẽ wa kɩg n gãe yaa kĩga kĩga fo menga sũurã wat n dat n sãam. Ayo sɩd. Ya yãmb sãn be lii wã tɩ yaa kĩga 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 woto. Tɩ sig la n basa wa. La sẽn na n le rʋʋbã la yãmb na n le rʋʋbe. En tout cas. Sãn sɩng nem na wa. Papa, yãmb sãn gomda woto mam dɩkra yãmb saglsã fãa gill b gome naag taab yaa mam dat n sʋka yãmb gom bil n gese yãmb sẽn bilgda sãn pʋsẽ la y sẽo n bilg yikd sũur la d sĩnda woto wã. Papa, dɩl ro hakik meng sẽn pid ro zĩig wɛ sẽn tõe n wãbd n vẽnd wɛ. Absolument, sãn ka rẽ rãn ka rao rao sãn ka tõe n wãb n vele a pag taoor fãa a na n zãmsdame. A moabda lam la mi tɩ n pʋrse le. Bala mosã yeelame ba tɩ pag bõnd Noor la loko. Noor la loko rẽ wã yaa pag.